Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Besa mwabuka shani? Yeah, shani bana. Awe twabuka. Mwabomba shani? Twabomba fye bwino twalubila imwe. Awe tuli fye. Tuli fye bwino ini. Mm. Eh, namumba muna na bamulenga ba. Eh, mkwaya. Honorable wesu. Baraba parking Oh, yapo. Awe wabako ulya muntu Eh, namumona te. eh, uliko. Iyo. Eh. Eh, uliko Naimoneka mkwata kwene. constituency. Eh, baliko eh, baliko. Chachi. Takwakabe na umbi awe. Awe takwakabe. Bali yachalipwa. Chachini. Eh, kwati nilya kuti afe bakwete federation. Chapwa. Eh, bakwete federation yakuzelela fe ukufua okumweneshamo kateka Mm. mwamona te Chachini. ukufwayo okumweneshamo kateka nelo waliya bambile mwemwe mdi mwemwe mdi twa bafuma baisa mu PF mu PF futi na mwena babomba nishita kwa bambi abenga bomba showa Awe bengi. Eh, Bengi nishita abengi. kwa bambi abenga bomba Bakwa. chao chabese bashalilile fye umuntu wambila mwemwe mdi bafa mwemwe mdi baisa mu mu PF mu PF bafumamo baisa no balwishe na mu UPND bese babepere Bakwata omutima. babepere fye babepere fye Bakwata omutima wa. babepere fye kateka wiki umfano omwenso nangu chwimo iyo elo nga ni 2026 yena beshi Ikaba ni walk over wa president. 2026 yesu ukwisa shinta na 20 shani 2030 na yene ti Kano fye mwebene mukala. kamwe mwebene fye ati au nanaka Nanaka. panti fwe tichitule kampeni Ifwe tuchilipo. twaliba fye nyapene fye Abakumitungirira fye. ifwe opo twaba Twalimitemwa twalimitemwa baakainde Twalimitemwa sana. Eh, lelo chintu tulelandapo nichi chakweba ati abantu abantu besu abo ngama ministers besu abamishinguluka bakateka Mhm. abantu abamishinguluka yeah nili yakutila balela ya sana fi balela nomba baliyamba okutukutuka Chachini. nokubutuka abantu Ah. babo so cha tulelanda okutila ati babwelele kwisa kukyalo Kubantu. babwelele kukyalo Eh, Eh, mwa- babwelele ku bantu fili efyo balebalaya Ehe. ifi tuli mu opposition Ehe. nga twapita Ehe. tukekala bwino Ehe. bebeni baminisita benu n'abamishingulwike Babwelele ku babwelele kuba bavotele Eh, babwelele nga kukyalo bababwelela kulya Ifintu n'amabaeleksheni byalaba aya tatwakulalusa Ehe. ichilele nga tuluse Ehe. background tapali bwino ba president yeah Hello. bebeni abantu ati background Ehe. tapali Hello, bwino nabwelela naku namwe bantu mwe baleyidishanye mwe bantu mwe baleyidishanye yo kateka ubunga shantale bwesha ubunga bushe kateka lyaishile isanishi bushe nishi ubunga amataba bali balilimine lili Awe, nishita balalima awe, so awe. lilya nishi abantu balisombola chimona kuti ilya nshita nishi ba PF ebalelu ebalelulinga Chachi. so na ino nshita chimona kuti mupendi ati yali aine amataba bami- bamipereko to fertilizer bamipere ba This is DJ Mutati exclusive. Besa mwabuka shani yeah shani bana awo twabuka mwabomba shani twabomba fye bwino twalubila imwe awe tuli fye tuli fye bwino ini Mm. eh namumba muna na bamulenga ba Eh, mkwaya Honorable wesu. baraba parking Oh, yapo yo. awe wabako ulya muntu Eh, namumona te eh, uliko. iyo eh Eh, uliko naimoneka mkwata kwene constituency. eh baliko eh baliko Chachini. takwakabe na umbi awe Awe takwakabe. bali yachalipwa chachini eh kwati nili yakuti afe bakwete federation chapwa Eh, bakwete federation yakuzelela fe ukufua okumweneshamo kateka Mm. mwamona te Chachini. ukufwayo okumweneshamo kateka nelo waliya bambile mwemwe mdi mwemwe mdi twa bafuma baisa mu PF mu PF futi na mwena babomba nishita kwa bambi abenga bomba showa awe bengi Eh, bengi nishita abengi. kwa bambi abenga bomba Bakwa. chao chabese bashalilile fye umuntu wambila mwemwe mdi bafa mwemwe mdi baisa mu mu PF mu PF bafumamo baisa no balwishe na mu UPND bese babepere bakwata omutima babepere fye babepere fye bakwata omutima wa babepere fye kateka wiki umfano omwenso nangu chwimo iyo elo nga ni 2026 yena beshi ikaba ni walk over wa president 2026 yesu ukwisa shinta na 20 shani 2030 na yene ti Kano fye mwebene mukala kamwe mwebene fye ati au nanaka nanaka panti fwe tichitule kampeni ifwe tuchilipo twaliba fye nyapene fye This is DJ Mutati. Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go.